E ō, welina kākou e ke kini, ka mano, ka lau o nā muʻo, nā aʻo, nā liko me nā ʻōpuʻu e kupu aʻe nei mai kahi pae a kahi pae o ka ʻāina. E ulu ana a māhiehie i ka wai hōʻola e kahe mālie mai nei mai ka pūnāwai hohonu mai o ka ʻike, ʻo ia hoʻi ka waiwai o ka leo kūpuna e pā ʻoluʻolu mai nei i kāhiko ʻia mai ai kākou pākahi, a ʻohuʻohu hoʻi nei malapua o kākou. Eia lā kahi ʻōpuʻu i mōhala mai a he pua kea. Eia au, ʻo Hauʻoli. Pehea, ʻaʻole makemake e hoʻopau i kēlā mau manaʻo ponoʻī. Eia lā ʻoe. Aloha nō, wau nō kēia ʻo Tuti. ʻAe, mahalo. ʻAkahi nō a pā mai ka makani a puehu ʻia mai nei ʻoe, ʻeā. Minuke hope loa aʻela. Kahi nō a kahe ka wai ola. ʻEā, ua kahe mai nei. Ua kahe mai nei. E, hauʻoli loa wau. Wai hōʻola. Aloha. Aloha. Pehea hoʻi? I hea ʻoe kēia lā? I hea? Oh, ua hele, ua hele wau i ka hale hōʻikeʻike ʻo Pihopa. Pihopa. Oh, yeah. Pehea ka hana ma laila? Aia he hōʻike, hoʻo, he aha kēlā? Hōʻike ka. Hoʻopaipai. Hōʻike uluhua paha. Ulu, hoʻouluhua. Hoʻouluhua e i ka poʻe pili ana i ke awāwa. Kēlā awāwa ʻo Hālawa. He aha kai kupu ma laila? ʻO kēia ka lā ʻohana. Ma, ʻAe, ʻae. No laila, ua ʻākoakoa kekahi e hōʻike ka uluhua me kēlā kūlana. ʻAʻole naʻe wau i, i hele i laila i ke kakahiaka, ua hele, ua hōʻea i laila ma kahi o ka awakea. No laila, hoʻokahi nō hola i koe a pau ka hōʻikeʻike a ka hoʻo, he aha. Ua lohe anei ʻoe ua he aha lā hōʻike mai lākou i ka uluhua, ua wehewehe lākou i ka lehulehu ma laila, pili ana i ke kūlana ma Hālawa? Ua ʻaʻole. ʻAʻole wau i noho kūkākūkā me nā um, me nā Nā hoa o laila. Nā hoa, nā lālā o kēlā hui, no ka mea, ua lawe, ua koi kaʻu mau keiki e lawe aku iā lākou ma loko a komo i kēlā hale hōʻikeʻike. Aia nā mea hōʻikeʻike no nā mea hoʻokani. Nā mea hoʻokani mele. ʻAe, hoʻokani mele, ʻae. No laila, ua haʻalele koke, hele i loko me nā keiki hoʻonanea. No laila, hoihoi kēlā. Kēlā mahele. ʻAʻohe oʻu manaʻo nui pili ana i kēia mea. Ua lawe mai kekahi, he aha lā, hoʻolaha pepa. Yeah. Mea hoʻomanaʻo no kēia pule aʻe, Lāpule, aia ana ka, he aha kēlā? E hālāwai ana ka poʻe ma ka puka pā a hoʻi hou i loko. Ka lā 13 o kēia mahina. Kēia Lāpule aʻe, ʻeā? E hālāwai ana ma loko o Hālawa ma kēlā wahi ʻoihana. Kakahiaka. Ma ke alanui ʻo Iwaena, ʻeā? I uka loa ma ia wahi aia kēlā pā hale. Kēlā pāka o mea. Pā, pā māla a mea kanu no ka, he aha kēlā? No ka ʻāina Keʻena wai. ʻEā. Keʻena wai, ʻae. Ma laila hoʻi e ʻākoakoa ai ma kahi o ka hapalua hola ʻewalu, ʻo ia ka pololei. ʻEā. A ma mua iho paha, nani ʻo Hālawa i ke kakahiaka. No laila. ʻAe, nani nō. A ma ka Lāpule kekahi. ʻIke wau ua hoʻolaha ʻia kēia lā ua ʻāpono mai ke aupuni pekelala e kāʻalo, he mea hiki i ke aupuni Hawaiʻi ke ke kūkulu i kēlā alaloa kāʻalo aku i ia mau wahi ʻelua. Eia naʻe, ua kamaʻilio kākou kēia Lāpule aku nei. ʻAʻole hiki ke ʻalo aʻe. ʻAʻole hiki ke kāʻalo pono, ʻeā, a e wāwahi ʻia ana nā wahi ʻē aʻe o kēlā awāwa. ʻO hopohopo, maopopo iaʻu, ua leka mai ʻo Kēhau a me kahi mea ʻē aʻe, Kēhau Abad. Me kahi kāne, ʻeā? ʻAe, i ka nūpepa. Heluhelu au. E wehewehe mai i ko lākou kumu e kūʻē mai nei i kēlā papahana. A maopopo, a ua nānā wau i nā leka kēia pule, ua heluhelu ʻoe i ka nūpepa? ʻAʻole. Heluhelu mau wau nā leka i ka luna Nehinei me ka Pōʻalima wale nō. Ua heluhelu au kēlā moʻolelo pili ana iā Hālawa, iā Kēhau me kēlā kāne, poina iaʻu kona inoa. Aia kekahi mau leka mai ka ʻaoʻao ʻē aʻe e ʻōlelo wale ana, mai, mai kūʻē, lilo auaneʻi ke kālā, mea nui ke kālā. Ua, ua komo kākou i ke au hou, waiho wale kēlā ʻano mea, a holomua, mai hoʻolilo wale i ke kālā. ʻaʻole wau ʻike inā ua maopopo leʻa i kēlā ʻano poʻe no ke aha e kūʻē mai nei ka poʻe lālā o o Hālawa. He mau manaʻo ko kēlā me kēia a ʻokoʻa ana. So, paipai au iā lākou i ko lākou hoʻāʻo ʻana e wehewehe aku i ke kūlana maoli ma laila. Manaʻo au ua kaomi nui ʻia ka ʻike, ka ʻike he aha lā, ka ʻike mōlaʻelaʻe no kēlā wahi. Pēlā. No laila, i laila ana ʻoe Lāpule? E, i laila ana a Pōʻali, um, ua, ʻakahi nō wau i ʻike i nehinei, ua hele wau i ka loʻi. Mea mai kekahi mau haumāna, E, ua hoʻomaka ka hui kamaʻilio ma ka loʻi. ʻO ia kaʻu i makemake e hoʻolaha iā, iā ʻoukou ka poʻe hoʻolohe, aia nā Pōʻalima a pau ka, ka hui kamaʻilio ma ka loʻi, ma kahi o ka hapalua hola ʻekolu, a i ka napoʻo ʻana o ka lā, um, hele mai, ua hoʻomaka. A, a, ua pau kēlā hui kamaʻilio ma kahakai ma Ala Moana, no ka mea he papa kaʻu kēlā lā ma ia hola. No laila, ua hoʻokumu ʻo Kamoaʻe lāua ʻo Laiana a me kahi poʻe kumu ʻē aʻe i wahi hui kamaʻilio hou, Pōʻalima ahiahi, a he kahi, he wahi maikaʻi hoʻi kēlā e hōʻolu ana ai. And aia nō hoʻi kekahi mau pilikia pili ana kēlā, kēlā wahi ma ka loʻi, akā, ke holomua nei. ʻAe, koe aku ia ka hopena. Wahi a koʻu, koʻu lohe, um, hoʻomaka ana lākou e hoʻoneʻe nā mea kanu. Kēlā mea kanu kākaʻikahi. ʻAe. ʻEā. Mai ka ʻaoʻao e, e kūkulu ʻia ana kēlā wahi. Kūkulu ʻia ana ka, ka hale. ʻEā. Ka hale. Ka hale Hawaiʻi. Hawaiʻi. ʻEā. ʻAe, ke hoʻāʻo nei. Hoʻomaka koke ana. ʻAe. Akā, ʻaʻole pili kēlā ʻāpana, ʻaʻole pili koke i kahi e e hālāwai ai kēia hui kamaʻilio, ʻeā? ʻAʻole. A ma kahi o ka hapalua hola ʻekolu ua pau ka hana, no laila. ʻEā. ʻO ia ana nō. No laila, hele mai kēia Pōʻalima aʻe, hele paha wau. ʻAʻole i hiki iaʻu kēia pule iho nei, ua lohe au kēlā kakahiaka a ua paʻa ka lā. A kēia pule aʻe, hoʻāʻo wau hoʻokaʻawale. He mea nui ka Ka launa ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma waho aku o ka papa, ma waho aku o ka, ke kula, ʻeā, ma kahi kamaʻilio wale nō. Hoihoi. A kono ʻia nā haumāna a pau. Nui ʻino nā haumāna. Ua hele, kamaʻilio kākou i ka pule aku nei i pili ana i ka helu o nā haumāna. Ua hele ʻimi, o ʻimi hele paha kēia i ʻō i ʻaneʻi. Kelepona wau iā Hilo. Nīnau iā lākou ka, ka huina o nā haumāna ma laila, a ua kōkua mai ʻo Kauanoe Kamanā. A kelepona wau nā kumu i ʻō i ʻaneʻi ma Oʻahu, a eia kekahi mau helu. Mea, pūʻiwa paha i ka maka. A ma ke kulanui o Hilo, aia 314 mau haumāna i loko o nā papa ʻōlelo Hawaiʻi. Ma laila, aʻo ʻia ka nui o nā papa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia kuʻu lohe, no laila, aia ka haumāna hoʻokahi i loko o ʻelua, ʻekolu paha, eia naʻe, ʻo ia ka huina maoli o nā haumāna. Ma ke kulanui kaiāulu o Hilo, aia he 44, a aia kahi papa ma lalo o ke kulanui o Hilo ma Kona, a he 35 ko laila. A he, ia, ke holomua nei ʻo Hawaiʻi. Maikaʻi. Koe, ʻaʻole wau ʻike pili ana iā Maui me Kauaʻi. Ua hoʻāʻo wau kelepona ʻaʻole naʻe loaʻa. Ma ke kulanui ma Mānoa, he 748. Ua piha kuʻi kākou. ʻEā. Ua ʻike maka paha ʻoe i kēlā nui i kou hele ʻana ma ka Holowē. Piha kuʻi kēlā Holowē. ʻEhia ka nui? 748. ʻAkaʻaka wale au. Koe naʻe, ua piha nā papa, piha a nā papa a pau. A ua, he aha lā, kīpaku ʻia kahi poʻe haumāna me ka uē a kekahi, ua kaumaha loa kekahi i ka hiki ʻole ke komo aku. A koe aku kēia kau aʻe, hiki paha ke hoʻonui aʻe i ka helu, ʻaʻole wau ʻike. Ma ke Kulanui Kaiāulu o Honolulu, aia he 100. Piha nā papa a Aunty Edith mā. A ma ke Kulanui Kaiāulu o Leeward, ʻo ia, ma lalo o Noelani Loesch, ʻeā ma ʻEwa, aia he 140. Piha loa kāna mau papa. Mea mai ʻo ia i nā makahiki aku nei, ʻae ʻo ia i ka ka helu nui e komo mai me ka ʻike e haʻalele ana kekahi. Pēlā hoʻi kāna hana kēia makahiki, ʻaʻole naʻe kekahi i haʻalele. Hala ʻelua pule, mau nō ka noho ʻana i loko. Wahi a kuʻu lohe, ʻaʻole au i kamaʻilio iā Kalani Meinecke, akā, wahi a kuʻu lohe, i ke Kulanui Kaiāulu o nā Koʻolau aia he 100 a ʻoi. A eia ka mea ʻano kupaianaha, ma nā kula kiʻekiʻe, ʻeā, ma kou kula kiʻekiʻe ʻehia ka nui e hauʻoli? Kokoke piha 100, 97. He nui, ʻeā. Ua emi iho kēia makahiki, no ka mea he mau papa ʻē aʻe kaʻu kuleana, akā nui nō nā haumāna ma ka makahiki mua, ʻelua papa and aia 60 mau haumāna. I loko o ia mau papa ʻelua. ʻAe. ʻAe. So nui nō. Holo mua. Nui nā haumāna hou e komo mai ana. Ma Hilo, ua neʻe aʻe ʻo, ʻo Liana Honda. ʻO ia ke kumu ma, ma ke kula kiʻekiʻe o Hilo, a he 60 paha āna haumāna. Wahi a kuʻu lohe, ʻaʻole au i kamaʻilio me ia. Hoʻokumu ʻia kēia papa ʻōlelo Hawaiʻi, a? Ma Hilo. E, ʻae. Makahiki mua loa. He kumu maikaʻi kā lākou. Aloha e Hilo. Akā, ka helu ʻekahi, ka helu o nā haumāna, ʻo ia ʻo Kamehameha. E mahalo wau iā Mike Chun i kona ʻae ʻana e hai a e kiʻi mai i nā kumu i lawa ai ka ʻiʻini o nā haumāna. Wahi a ka lohe, he 860 ma nā papa like ʻole mai ka papa ʻehiku paha a 12. Eia lā, piha. 860. Huh. A he aha ka huina o nā haumāna ma kēlā kula? ʻAʻole wau ʻike pono. Manaʻo au kēlā ka hapa nui, ka hapalua o ke kula kiʻekiʻe. ʻAe. Kaʻu kamaʻilio ʻana me ʻIlialoha Quick. ʻŌlelo ʻo ia, ma muli o ka mākaʻikaʻi ʻana o nā haumāna o Kamehameha ma nā moku ʻē aʻe o ka Pākīpika, a me ko lākou ʻike maka ʻana i ka poʻe ʻōpio ʻōiwi ma Tahiti e ʻōlelo ana i ka ʻōlelo ʻōiwi ma laila, a ko lākou hele ʻana i Aotearoa, ʻike lākou ka poʻe ʻōpio, ka poʻe Māori ʻōpio e ʻōlelo ana i ka ʻōlelo ʻōiwi o laila, hū ka ʻiʻini i loko o lākou e aʻo mai i ka lākou ʻōlelo ponoʻī. A ʻo ia kahi kumu, ʻae, kūpono. E mahalo wau ke kula i ko lākou ʻae ʻana e hoʻolako i nā papa. ʻAe. Ma mea, ma ke kula kiʻekiʻe o Roosevelt, ke aʻo nei ʻo Kaleo a Kim. Kaleo, ʻakahi wau a lohe. ʻAe. Aia ma kahi o 120 āna mau haumāna. Maikaʻi a koe aku ʻo ʻAiea, aia kahi mau papa ma laila. Waipahu. Ma Waipahu kekahi. Ma Nanakuli kekahi. Aia ʻo Kuʻuipo Lopez e aʻo ana ma laila. He maikaʻi wale. Kamaʻilio ʻolua kiʻi wau ke. ʻO Kananima. Kananima. ʻO, mahalo. Ua kani iho nei ke kelepona ua manaʻo mākou kiʻi. ʻEā. Mai hope. Aia hoʻi lāua e moe paʻa nei. No laila, he wahi hōʻike kēia pili ana i ka ulu nui ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole kēia ka hopena, ʻeā. ʻAʻole ʻike ʻia. ka helu o nā kula kaiapuni. ʻAe, ma waho loa aku. ʻEā, ua manaʻo au pono kākou e kono iā, iā Makalapua paha, ʻo kahi, kahi mea me nā kula kaiapuni e hele mai a kamaʻilio pili ana i ke kūlana. Ua. No ka mea, ʻano ʻokoʻa e kēia makahiki ma Waiau, ua hoʻohui ʻia nā papa. Ke aʻo like nei nā kumu, ʻelua kumu, ua hui ʻia ʻelua papa, papa ʻekahi, papa ʻelua, me kēlā. A ʻelua kumu i ka lumi he mau, hoʻokahi. He ʻano kula hou. He aha ka, ka, ka nui o nā haumāna i loko o ia? O nui nō, hui ʻia ʻelua papa. No laila, 25, 25, 50 paha. Inā he ʻelua kumu. ʻAe, ʻae. Me nā kōkua kumu kekahi. O hoihoi paha. Hoihoi iā ʻoukou e ka poʻe hoʻolohe e lohe mai pili ana i ke kūlana o nā kula kaiapuni. Hoihoi mau au kēlā ʻano ʻike. No ka mea, pēlā e ulu ai nā papa ma waho aku. O, kēia pule aʻe paha, kono i kekahi. He manaʻo. Okay, ia. Hiki hoʻi. Ia, inā e. Ua hele, aia nā kumu hou i kēia makahiki nei, e, ma nā kula kaiapuni ma Honolulu nei, Oʻahu nei. Ma Oʻahu. No laila, hiki paha ke kono kekahi o nā kumu hou. Kū. Ah, ah. Hakalau, aloha. E a kiʻi koke mai. E aloha. Ui, aloha mai, pehea mai nei ʻoukou? Oh, ʻo ia mau nō, pehea ʻoe? Maikaʻi, akā ʻaʻohe nō maopopo iā mākou, hiki nō ke loaʻa i ka leo KCCN ma ka Lāpule o ke ahiahi wale nō. ʻOi. No laila, ke lohe nei mākou iā ʻoukou. ʻO ia kā, aia nō ma Honokaʻa. ʻEā. Eia mākou e kamaʻilio nei pili ana i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻohe. Pehea kāu mau papa ma Honokaʻa? He maikaʻi loa ka hapanui o lā o nā haumāna he mau um, kamaliʻi ma ka ʻāina hoʻopulapula o Waimea mai a hoʻokahi haneli a ʻoi aʻu haumāna ʻōlelo Hawaiʻi no laila hauʻoli wau. A loaʻa ka papa pō kekahi a 35 a ʻoi haumāna. Oh, he maikaʻi wale. No laila, ke holomua nei ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Hāmākua kekahi. ʻO ia lā. E loaʻa paha ana kekahi Pūnana Leo i kēia kau aʻe. No laila, ho, hauʻoli loa. He nūhou maikaʻi kēlā. ʻAe. Eia au e kākau nei i kēlā helu, hoʻokahi haneli. A ʻoi. Hoʻokahi haneli ʻumi paha. ʻO ia kā. ʻO ia. Hāmākua ke ulu nei ma nā, ma nā pali lele kou aʻe. He ʻoluʻolu nō ʻo Hāmākua. Nui ka ua, ʻo ia wale nō kahi mea ʻano kaumaha. Pēlā e ulu ai ke kalo, ʻeā? ʻO ia ke kumu e ulu wehiwehi kēia ʻāina nei. ʻO ia hoʻi, e, ke lohe mai ka, ka poʻe haumāna ma Waiʻanae, e hauʻoli ana lākou i ka ʻAe, lohe i kou mamake leo. a wau e hāʻawi aku i kuʻu aloha piha iā lākou. Haʻo nui loa wau iā lākou, iā ʻoukou kekahi, na kuʻu mau hoaaloha ma Oʻahu a pau loa. A he haʻo mākou iā ʻoe kekahi. E kamaʻilio nui mākou ma kēlā papa ma Waiʻanae. Oh maikaʻi. Pili ana iā ʻoe, ke kipa ʻana o kekahi iā ʻoe hoʻi mai me ka nūhou. ʻEā, a ka, ka Piʻolani a me Kona ua hele lāua e ʻike iā ʻoe, ʻeā? Ua hele kekahi a e kipa iaʻu. ʻAe. And he mea ʻoluʻolu pono ʻoukou a pau e hele mai kipa mai. Ke Mākaukau mahi kēia. ʻai nei māua ma Waipiʻo i kēia manawa no laila hele mai kipa mai hāmama ka ʻīpuka. ʻO ia ke ʻano o ka Hawaiʻi, ʻeā. Aʻu ia. Ah, hauʻoli Mahalo loa. loa no kēia kūkākūkā ʻana me ʻoe. Ah, mahalo kēia nūhou, ka nūhou maikaʻi o Hāmākua. ʻAe, ke holomua nei mākou. Ah. ʻAe, ʻo ia ka mea nui. Mau pū nō me ʻoukou ko mākou aloha. ʻAe. A mahalo ke kelepona ʻana mai. ʻAe, mahalo iā ʻoukou a pau. Aloha a hui hou aku. E, aloha. Mālama pono. ʻAe, aloha. Aloha. ʻUi. He, oh, he leo kamaʻāina a leo hoʻohauʻoli kēlā, ʻeā? E, ua hoʻoili mai ʻo Kū i kāna papa ma Waiʻanae iaʻu. Kona haʻalele ʻana ua noi ʻo ia iaʻu e hoʻomau i kāna papa. A ua hoʻomau nō, ʻano, he aha lā, ʻaʻole lākou makaʻu, akā ua, he aha lā, ʻano hopohopo lākou no ka mea ʻoluʻolu ʻo Kū. Ua aloha nui lākou iā ia, a ʻo wai lā kēia keiki hou, ʻeā? A kēia manawa, pili maikaʻi hoʻi kēlā papa. E mau nō ka maikaʻi, he 30 a ʻoi kēlā kēia lāpule, a Pōʻakolu. So aloha nō e Hāmākua. A ʻaʻole ma laila wale nō e ulu nei ka ka ʻōlelo ma Kaʻū, aia ʻo ʻo wai ʻo Nalani Bernardo. ʻEā, Nalani ma mua o Nalani Bowden. A male, ʻae, a male ʻo ia a neʻe aku a ʻo ia ke kumu ma ke kula kiʻekiʻe o Kaʻū. ʻAʻole naʻe māua i kamaʻilio. Akā mau nō nā kāna mau papa ma laila, ʻike wau. No pono e hoʻomau ka kēia ʻohi ʻana i nā helu he mea. Nā helu, i nā helu, mea nui ka nā helu. No laila, e nā haumāna, ʻike koke ʻoukou, ʻaʻole hana hoʻokahi kēia. Ke hana nei ʻoukou me ka poʻe he nui ʻino. Mai hele a mehameha. He mau hoa hoʻi kou, ʻaʻole paha i launa, e launa koke ana. A, e pehea e launa ai? Hele i ka hui kamaʻilio. ʻAe. ʻO ia kekahi. Akahele, hoʻonui aʻe kēlā mau helu ma ka kamaʻilio. Hoka ana ʻolua. Lawa ka nui. Kekahi mau kumu hou paha. E, lawa ka nui o kēlā wahi i ka papa, papa loʻi o Kānewai. ʻAe. ʻEā, lawa kona nui. E, kahi mea hou aʻe, loaʻa kahi wahi e hiki ai ke ʻōlelo Hawaiʻi, e hoʻomaka koke ana ʻo Aunty Deborah Kakalia i kāna papa a Kuiki. ʻAe, kuiki. Oh, ʻo ia. Kēlā kapa kuiki. ʻAe. Aʻo ʻo ia, he loea ʻo ia i ka hana kapa kuiki. A e aʻo ana ʻo ia i kekahi papa ma ke kula nui. Oh. Ma kēlā wahi o Hemenway. ʻAe. ʻAe. A kala mai poina iaʻu ka lā. Manaʻo au he Pōʻaono paha poina. Inā e hiki ke kelepona iā lākou ma ka Hemenway Craft Center, ʻo ia ka inoa. E aʻo ʻia hoʻokahi lā o ka pule, emi nō. A pili ʻoe i kēia wahine, loea ʻo ia i kāna ʻoihana, a maikaʻi kāna ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. Ua ʻike au iā ia kēlā lā aku nei a noi au iā ia inā hiki iaʻu ke hoʻolaha i kona hiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi i komo paha kahi poʻe haumāna. A me ka hoihoi e kamaʻilio iā ia, a aʻo pū i ke kapa pōpō, ke kapa kuiki. ʻEā, a ua ʻae ʻo ia. ʻEā, okay, inā komo mai lākou, hiki iā lākou ke ʻōlelo me aʻu. Oh, maikaʻi. ʻOlu, ʻolu helu ʻekahi ʻo ia. Oh, ʻae. Ua launa mua wau me ia ma ka hale hōʻikeʻike o Piopa. Lāua ʻo kāna kāne ʻo Uncle David, ʻōlelo Hawaiʻi lāua. E, e. Hoʻonanea wale ka pili ʻana. Akahai hoʻi. Ua hele pū mākou i, i Wakinekona. I Wakinekona, ʻae. Inā, ua launa pū māua i ka hele ʻana i New Guinea. Ua hele pū ʻo ia? ʻAe, i laila hoʻi māua i launa ai. ʻAe. Maikaʻi. Hoihoi. A mai ia manawa mai, pili maikaʻi. ʻEā. So, aloha aku e Aunty Deborah inā ke hoʻolohe mai nei ʻoe. Pēlā. So, ʻo ia kekahi wahi. Nui nā wahi e ʻōlelo Hawaiʻi ai. ʻEā. Ma ka papa, ma ka hui kamaʻilio, ma ka hale. Ma ka hale. Ma ka hale. ʻAe, ma kēia papa kapa kuiki. Ma nā hālāwai like ʻole, me, like me ka hālāwai mea kēlā hui pū ʻana ma Hālawa, ʻaʻole hiki nō ke hui ʻōlelo Hawaiʻi ma laila pū. ʻAe, ma nā wahi me kēlā. Nā wahi like ʻole. Ma nā wahi e hui ai nā hoa. ʻAe. ʻEā, ma ka leo Hawaiʻi. Ma ka leo Hawaiʻi. Hiki ke kelepona mai, hiki ke kipa mai. ʻEā, ʻo ia kahi mea. ʻAe, nui nā wahi e ʻōlelo ai, ʻōlelo Hawaiʻi. Ma koʻu keʻena, piha mau koʻu keʻena i ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, koe ma koʻu keʻena. ʻAʻole paha. Me ka ʻehiku, he aha lā, 700 me ka hapa haneli, 750 mau haumāna e kipa mau ana iā ʻoe, e paʻahana ana ʻoe. Akāka ʻoe kēia pule nei ua hoʻomaka wau, ua ua hoʻolālā ʻo ʻo ʻIoliʻi e e ʻeha mā ʻo Mrs. Lindsay e hōʻike i kekahi mau hōʻike hou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kēlā kēia pule, Kēlā me kēia pule. No laila, i kēia pule ua hoʻomaka wau. Ua, ua kākau leka wau i nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, aʻo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, a me ka haʻi iā lākou, oh, hoʻomaka ana, eia ana ka papahana. Koe naʻe koʻu ʻike i hea ana ka papa. A ua ʻimi wau i wahi, a ʻaʻohe wahi e aʻo ai, no laila ua, ua, he aha, ua haʻi wau i nā haumāna i kamaʻāina iaʻu a ua he, kipa mai koʻu keʻena. Hele kākou i waho ma lalo ke kumu lāʻau, ma laila ana. Ma laila au e He aha ana kāu e hōʻike ai? ʻO i kēia pule i hala iho nei, ua hōʻike wau ke koʻele pālau. Oh, ʻo ia ia. A ua nui nā haumāna i kipa mai i kēlā Ma kahi hōʻikeʻike. o 12, 15 paha. No ka mea, ʻaʻole wau i ʻike i kāu hoʻolaha a pau kāu hana. Ia ahiahi, noho hoʻokahi au i koʻu keʻena, huli aku wau nānā i ka paia, ʻike wau kāu leka i kāpili mai. Ua manaʻo, ai kēia lā, ʻeā, ua hala ʻē A, ka i ka Puʻulena. Pōʻakolu me ka Pōʻahā. ʻElua lā o ka pule. ʻO Pōʻahā kaʻu, kaʻu mea i ʻike ai, ʻeā. Manaʻo, oh, ua hala. Aia lā. No kēia pule aʻe paha. ʻAe. ʻEā. ʻAe. A hoʻomaka, ua loaʻa ka lumi. Oh, Aia ana ka papa no ka Pōʻakolu, hoʻomaka i ka hapalua hola 11 ma ka lumi ma ke keʻena ʻo Gartley, poina iaʻu ka lumi, ka helu lumi. Ma kēlā hale ʻo Gartley. ʻAe, kēlā hale ʻo Gartley. Ma hea kēlā hale? Gartley. Aia, aia kēlā hale ma waena o Hawaii Hall a me Porteous. Oh, ʻeā, ʻeā. Kēlā wai, um. Crawford, ʻaʻole. No, no, ʻaʻole. A loaʻa ʻo Crawford pū. ʻEā, A ʻelua mau. Pū nō me Gartley. ʻAe, he wahi hale ʻano liʻiliʻi. ʻAe. Loaʻa ka lumi kaʻawale. ʻAe. Loaʻa ma laila. A i ka Pōʻahā ma Kuykendall, lumi, papahele ʻekolu. Poina iaʻu ka lumi. No laila, e halihali ana ʻoe i kāu mau pono i ʻō i ʻaneʻi a puni kēlā kula. Hoʻoikaika kino ʻana. Mahalo e ka wahine lokomaikaʻi. ʻO ia. He aha ke kumuhana no kēia pule aʻe? ʻAʻole wau i koho aku. Akā mai haʻi aku. ʻO ke kahi. No laila, hele mai. ʻAe. A He kono, ʻike ana. hiki i ka poʻe ma waho o ke kula ʻAe, ke hele mai. ʻAe, ʻo ke ʻAe. kumu hoʻolaha nei. ʻAe. E, he maikaʻi wale, he pehea ka lōʻihi o kēia hōʻikeʻike? Hoʻokahi hola. A walaʻau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi e hōʻike. Ka mea maʻamau, hōʻikeʻike mua wau a laila ma hope hiki ke kūkākūkā, nīnau mai, a hoʻāʻo, hana pū. A ʻike kākou a pau, inā ʻike ka maka a lohe ka pepeiao, a paʻa kēlā ʻike. Inā heluhelu wale ʻoe a hoʻolohe wale, ʻaʻole like, ʻeā, ʻokoʻa ka hana. ʻAe, a He hana inā ia. he mau manaʻo kā ʻoukou ka poʻe e kipa mai ana, Nīnau mai! Inā hiki iaʻu ke pane, pane, inā ʻaʻole, kala mai. Hoka. Nīnau i ka poʻe i kipa mai, maopopo paha kekahi. ʻAe, ʻae, inā nui aʻe ka helu, e pehea, loaʻa kahi mea hoʻolele leo, a e loaʻa ana paha? ʻAʻole maopopo kēia manawa. E pehea kēia manaʻo, hoʻopaʻa paha ma ka wikiō? He aha? I kēia mau hōʻikeʻike. He manaʻo ia. ʻEā, i hiki ke hōʻike ma hope mai, a hiki ke ʻokiʻoki i nā māhele hemahema. ʻEā, he, he mea maikaʻi i ka poʻe hiki ʻole ke hele aku. ʻAe, Inā ʻae. mālama ʻia kahi waihona. ʻE. He manaʻo ia. Noʻonoʻo kēlā. Hoʻokumu ʻia iho nei kēlā keʻena ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kulanui ma Mānoa, a ma laila paha e mālama ai. E nānā kēia hola, ʻo kēia ka manawa e mahalo aku ai iā Grace Pacific, ʻeā, na lākou i paipai i ka papahana nei. ʻAe, mahalo. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. E hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Ua lohe wau iā mākou e hele mai, aia lāua i loko, iā mākou e hele mai ana i mea i ka ke keʻena nei, ua, ua lohe wau no ka mea ua lawe ʻo Kaʻaumoana lāua ʻo Kanani i kaʻu mau keiki kahakai a ʻau kai a ua hoʻi lohe mai. A iā mākou e kalaiwa ana i ka ke keʻena nei, mea mai ʻo Kanani lāua ʻo Kaʻaumoana, E ʻo Hauʻoli lāua Puakea, nanea loa lāua ka moʻolelo a poina ʻia ka mele. Ua lohe ʻia ma ka lekiō. Oh, kala mai. Oh, oh, oh. Kēlā Kēlā hakahaka. ʻOi, mea mai ʻo Hauʻoli, ʻo ia ko lākou manawa e hoʻo, hōʻolu ai iā loko. ʻEā, a noʻonoʻo iho i Mea, kahi manaʻo. kēia ka lā no ka haipule, a? ʻAe. So, pono e mālama i kekahi minuke no lākou e. Oh, So, ʻe. ʻo ia kāna hana, ua waiho ʻo ia i Hōʻolu i kēlā loko. minuke hakahaka. I hiki ai iā lākou ke, ke noʻonoʻo i kahi manaʻo kūhohonu. A laila, ua huli ʻo ia a ʻapo kahi Ua hako, ua hoka wau. Inā nele paha ʻoe i ka manawa ʻole, e hana ai pēlā. E kala mai e ka poʻe hoʻolohe. ʻAe, ua lilo wau i ka, ke kamaʻilio. ʻO ke kai pea, ʻo ia ka mea i lilo ai ko kāua hoa. Ua lawe ʻo kēia kai pea. ʻO ia hoʻi kēlā. Ka pea a me ka ʻōhiʻa, me ka ʻakaʻakai, me ka ʻakaʻakai pilau, me ke kipi, mesiko, a. ʻOi ke kumu ʻaʻala i loko o kēia lumi. ʻAe, kala mai. ʻŌlelo wau iā Hauʻoli, inā e ʻai ana au i kēia, pono kākou a pau e ʻai. ʻO, he aha lā, hohono auaneʻi ka hā o kekahi a anuhea kekahi. No laila, pono ʻoe e ʻai koke. ʻAe, ne, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke honi. ʻO ʻoe ke pilikia. Ke honi nei wau. No ka mea, ʻo ʻoe ʻO ʻoe ka ka mea ʻai ʻole. hoʻokahi ʻai ʻole. Ua ʻai mākou ʻekolu. ʻO kēia kou manawa e ʻai ai. Huli māua e ʻOno haʻi ia. moʻolelo. ʻOi ke kumu hoihoi kēia papahana no ka mea, he aha kā mākou hana? Manaʻo ʻoukou he moʻolelo, haʻi ʻōlelo iā ʻoukou ka poʻe e hoʻolohe nei, ʻaʻole loa, he ʻai kā mākou hana. E hoʻonanea iā kākou ʻekolu. ʻAi a pāʻani wale. Eia lā kekahi. Eia lā. ʻO wai lā? Ma ke kelepona. ʻAʻole. Kelepona mai. E hele mai ana ʻo Kuʻualoha ma. Aia lākou ma KHON. Oh, mahalo hoʻi. Yo, ke kani... ʻAe, ʻae, Kualanui me Iopufale. Yeah, ke kakali nei kākou i nā hoa kipa, he nui nā hoa kipa i kēia ahiahi. Hoʻokani pila, poʻe hoʻokani pila wale nō kēia ahiahi. Aia ko kākou pila, kākou ka poʻe hoa, hoʻokani kākou. ʻAʻole like ka maikaʻi. I kēlā hōʻike ma Pīhopa, hoihoi nā mea hoʻokani a nā lāhui like ʻole. Kēlā mau mea a ka lāhui like ʻole i hana haku ai no lākou iho me hoʻokani. Hoihoi. Mai nā ʻāina like ʻole. ʻAe. Ma loko o kēlā hale nui. Kēlā hale, ʻae. Nui paha nā pahu. Komo. ʻAʻole nui nā pahu akā, he aha kēlā? Ka ʻohe. Hana ʻia kēlā ʻano mea hoʻokani xylophone paha. Kēlā ʻano mea nā ʻohe like ʻole. Hoihoi ke kani. He aha lā nā lāhui like ʻole? Like ʻole wale. Kepanī paha. Nui. Ma nā wahi like me Nūgini. Oh, kēlā ʻano. A me Nūhōlani, loaʻa kēlā mea lōʻihi loa ʻo ka didgeridoo. A hoʻokani lākou mea, ua ʻike maka ʻoe. He ʻumi kapuaʻi paha ka lōʻihi. A kuhi lākou i kahi ʻaoʻao. Ma ka ʻaoʻao aʻe, lohe lākou i ka leo o nā akua. ʻO ia ko lākou manaʻo. Ua ʻike mua. Hohonu ka leo. Ua ana. He, he ʻano ʻē, ʻano ʻokoʻa. Inā e manaʻo lākou. Ma Nukilani kēlā, ʻeā? ʻAʻole, Nūhōlani. Nūhōlani, ʻo ia hoʻi ʻo Australia, Nūhōlani. Kēlā poʻe noho i uka, e? Kēlā poʻe noho i ka wao one. E, oh! Manaʻo au, ʻeā, he wao one, ʻeā, i loko lilo o kēlā wahi, ka ʻāina, you know, mamao loa mai kapa kai aku. He wao one, he ʻāina maloʻo. Kēlā poʻe hele, hele wale. Pono e hele mākaʻikaʻi, hele hoʻokahi a mākaʻikaʻi aku. He hoihoi. He poʻe ʻōiwi o kēlā ʻāina. Yeah. No lākou kēia. Pono paha kākou kono iā lākou i kēia papahana. ʻO ia paha. Hele mai paha lākou. Hele mai paha. Hiki. ʻAʻole lawa ka lumi i loko o kēia keʻena liʻiliʻi no kēlā ʻohe lōʻihi. Pono lākou kū kēlā lumi aʻe a hoʻokomo i ka wēlau i loko nei. Yeah. ʻAe. Kahi mau ahiahi lohe ʻia ka pū o ka moku ma ma kahi o kēia hola. And kahi manawa, aia wau kamaʻilio nei ma ka ipu hoʻolele leo and pū ʻia and ke pū ʻia kēlā pū nui. Um, ke, ke aniani, ʻae, ʻano nui ka leo, eh, I mean, nui ke kani. Hiki Haʻalulu ʻoe. Oh, ʻae. Akaaka wale ke lohe a ma ka lekio. Kapalulu paha kēia aniani nui. ʻAe, kapalulu ʻia and pono wau e wehe aku. Wehewehe aku ʻo ʻAʻole nāu i hiʻo. Pū. ʻAʻole kā. ʻO ia ka moku ma Māmala e lohe ʻia nei. I ko mākou hele ʻana i kēlā ʻāina ʻo Wailau ma Molokaʻi, ua holo mākou mai Maui aku ma ka moku. 30 kapuaʻi paha ka lōʻihi kēlā moku. A he moku ʻau kai, eia naʻe he, he ʻaleʻale kēlā kai. A ʻekolu hola ma luna o ka moku. Ua hoʻoholo like mākou, mamake mākou e hele hou, ʻaʻole naʻe mākou makemake e hele hou ma luna o kēlā moku mai Maui aku. Pehea e hoʻolo, hoʻopōkole ai ka hele ʻana? ʻO iā mākou e noho ana ma laila, ua ʻike au i kēlā moku nui, kēlā moku, ʻeā, ʻo, a, kānāwai, kumu kānāwai, ʻo ia hoʻi ke Constitution. ʻAe, holo ʻo ia ma mua pono o Wailau. Holo ʻo ia ma ka ʻaoʻao Koʻolau o Molokaʻi. ʻAe, kona holo ʻana i Maui, pēlā ʻo ia e holo ai. So manaʻo au, ma luna o ke kumu kānāwai mākou e holo ai. A laila, lele a ʻo ia wale. ʻO ia, ʻae, ʻo ia ka hana maʻalahi, ʻeā? ʻO ia ka hana pono. He manaʻo ia, a laila, he aha lā, 20 minuke paha ka ʻau ʻana i kai, i kapa kai. ʻO ia paha, hele pili koke kēlā moku nui i ka ʻāina. ʻAʻole like me Kahoʻolawe, e? Kīloi ʻia nā kanaka ma kai a ʻau lākou i uka. No laila, inā hiki ke hana ʻia me kēlā, hiki. Hiki paha, pehea ka ukana? Pono e hoʻokomo i loko nā ʻeke ea, a pēlā aku. Hoʻolana aku. Lana hele. Lana hele aku. ʻO ia paha ka hana. A mamake wau. Oh, kahi mea, ua kipa mai ʻelua keiki mai kēlā wahi, mai Wailau mai. Kipa mai lāua i koʻu hale kēia lā. ʻAe, kahi poʻe keiki i noho i laila me mākou. Akā naʻe, ʻaʻole lāua. Kipa mai i ʻaneʻi no Ua ma kono muli wau o iā ko lāua e lāua hele mai, ua haʻalulu. makaʻu. ʻAʻohe keʻena leakio ma Molokaʻi a ua manaʻo lāua, mea mai kekahi, ʻo, ʻo ia ka high tech, ʻaʻole, ʻaʻole paha māua hele. A, ʻae, ua kipa mai ʻo Kealoha Kalima a me kona hoahānau ʻo Pia. Aloha aku iā ʻolua inā ke hoʻolohe nei, aia paha ma koʻu hale. No Molokaʻi nō, a i Mau ke kau. keiki ʻōpio, mau A, kamaliʻi. 17 makahiki o kekahi, 14 o kekahi, ʻeā. A ua noho paʻa lāua ma Wailau no ke kauwela holoʻokoʻa me ka pāpā o Kealoha, ʻo ia hoʻi ʻo Joe a me Charlene Kalima. Kēia kāne me kāna wahine, ua hoʻoholo lāua He ʻike kūpono kēlā no kā lāua poʻe keiki. He hoʻokahi wale nō keiki a lāua, a nui nā keiki hānau, ka nā keiki ʻohana. Ua lawe lāua i kā lāua keiki hoʻokahi a me nā keiki ʻohana he nui, he ʻumi paha, a noho paʻa ma Wailau no ke kauwela. E mea mai lāua, ʻae, nui nā hana ʻē aʻe e hiki ai ke hana, a loaʻa paha ke kālā a pēlā aku, akā, he ʻike kēia i hiki ʻole ke kūʻai ʻia. He, he ʻike kēia no nā keiki pākahi. Pololei, ua hoʻoholo maikaʻi lāua. ʻAe, nui nā haʻawina maikaʻi no kā mākou keiki i lawe ai. I ka launa ʻana me kēia ʻohana, ua nui ke aloha a nui ka, ka hana maikaʻi, ka pilina maikaʻi ma waena. Ua alakaʻi kēia ʻohana, nā keiki i hele mai me mākou. He, he, oh, nui a kūhohonu ka mahalo. Yeah, so aloha aku iā ʻoukou ma Molokaʻi. Kēlā, kēlā ʻāina aloha. Yeah. A i kēia poʻe keiki ma koʻu hale e hoʻolohe nei. Aia ʻo Ipo Lani ma koʻu hale kekahi. Oh, aloha Ipo. Ke paʻu nei ʻo ia me kāna hana. Oh, ʻae. ʻOhiʻohi, a, I nā ʻanoʻano. ʻAe, ʻae, ke wae nei i nā, nā ʻanoʻano wiliwili. E hana ana ʻo ia i nā lei wiliwili, kēlā lei ʻanoʻano. Kona hana maʻamau. ʻAe. He hana, ʻeā. Kona ʻohana, ʻeā? A, nāna, nāna ka mea. Me kona ʻanakē, ʻeā? ʻAe, akā e kōkua ana ʻo ia i kēlā hui e hele ana i Rarotonga. ʻAe, e, e. So, e hana ana ʻo ia e hoʻo, hoʻonenineni iā lākou. E. ʻO wai kēia hui? Hele ana i Rarotonga. Ua lohe Ke kula kiʻekiʻe o Kamehameha. ʻO ia kekahi, e mālama ʻia ana kēlā hoʻolauleʻa o nā loina Pakipika, he mea nui. Hele ana ʻo Rell Sunn me Duke D. ʻO ia, Ua kono mai ʻo Rell iā māua ʻo Kuʻulei ē inā hoihoi ʻolua, ʻano emi ke kikiki, ka likiki no ka mokulele and ke noho me kekahi hoaaloha ma laila. Oh, ʻae, just kiloi wale i nā keiki, hiki nō. Kiloi i ka hana, kiloi i nā keiki, hiki. Ua, But, oh, he manaʻo nō ia. He manaʻo hoihoi. Ua he ʻohana ko ʻolua. Noi haʻahaʻa e nā makuahine honouai a pehea lā. Hoihoi. Nā hoa hana paha. Akā, inā hele hoʻi ʻolua, e hoka ana wau. Ua pono ʻo ia hele ʻoi nei. ʻAe, ua kono ʻia wau a ua pono hōʻole ma muli o kaʻu hana ma ke kulanui. A ma muli o kaʻu mau huakaʻi ʻē aʻe. ʻO ia ke kumu nui kāna mau Ua hele mua ʻoe i Rarotonga? ʻAe, no kekahi mau hola wale nō. Lele au, mai Tahiti aku a Samoa, a ua haki ka mokulele. Aloha, mahalo wau ke Akua, aia kahi mokupuni ma lalo, a ua hoʻokū lākou i ka mokupuni o Rarotonga. A paʻa mākou ma laila no ʻehā, ʻelima paha hola. ʻO ia kēlā hui mokulele ʻo Spear. Ua kaulana lākou i ka pae wale. O hele ʻoe i kahi wahi akā pae mua ma kahi ʻē ma muli o kahi pilikia me ka mokulele. No laila, ua pae mākou ma Rarotonga no ʻehā hola akā ʻaʻohe pepa ʻaʻole hiki ke komo aku. Ua paʻa mākou ma ke kahua mokulele. Hiki ke huli aku nānā, ka nani o kēlā ʻāina. Like loa kēlā ʻāina inā ua ʻoki ʻoe i ka māhele o Waiʻanae, nā kuahiwi o Waiʻanae, a lana aku kēlā wahi kuahiwi i ke kai, pēlā ka nui o Rarotonga. Akā, pulu, he ʻāina wai a puni kēlā wahi. Nui ka wai a uluwehi hoʻi nā ʻaoʻao ʻelua, ʻaʻole like me ke kuahiwi o Waiʻanae. But pēlā kona nui. ʻAʻole nui, hiki ke kalaiwa hapalua hola ma lalo o ka hoʻokahi hola. Kaʻapuni ʻoe i ka mokupuni. ʻO ia nō. ʻAe. Hiki ke holo a puni, koho i kou wahi i makemake ai kipa a hoʻi aku. A. Kēia kau wela ua hele wau nānā i ka poʻe hula o Rarotonga ua kipa mai lākou i Hawaiʻi. Ua mālama ʻia kekahi mau hōʻike me Melveen Leed ma Kāneʻohe, ma nā mokupuni like ʻole. Hoihoi like loa ko lākou mele, ko lākou hula me ko Tahiti. Kohu like, Kohu ʻeā. like. Ua hele mau lākou i nā hoʻokūkū hula ma Tahiti a lanakila. ʻO ia. ʻEā. ʻEā, kalena lākou. ʻO ia hoʻi. No laila, e hele ana a e 20 kūmāono mau aupuni o ka Pākīpika e hālāwai ana ma kēia hoʻolauleʻa. Kēlā kēia aupuni, hoʻouna mai lākou i ka poʻe hana lima noʻeau, ka poʻe hula, a me ka poʻe you know, kūlana kiʻekiʻe kēlā ʻano mea. A ʻo ka mea waiwai ka poʻe hana lima noʻeau a me nā mea hula. A ma mua, ua mālama ʻia kēia, ka makamua aia nō ma Fiji, a laila mālama ʻia ma Aotearoa, ma New Guinea, i nā makahiki pāhā mālama ʻia. Ma hope o New Guinea, mālama ʻia ma Tahiti. Ua pono e mālama ʻia ma New Caledonia. Akā, ua pilikia hoʻi ke aupuni. Hoʻopaneʻe ʻia a mālama ʻia ma, ma Tahiti. A laila, ma Nūhōlani, ʻehā makahiki aku nei, ʻo kēia ma Rarotonga. Manaʻo au i ʻehā makahiki hou aʻe, aia ana ma Samoa. Hoihoi. So he mea nui, inā hiki ke hele, e hele nō. A ʻike ʻoe ka poʻe kupaianaha, ka nani kupaianaha o kēia ʻāina, kēia Pākīpika. Ka poʻe Polenikia, ka poʻe he aha lā, Maikonikia, a me ka poʻe Melanikia. Hoihoi, hoihoi loa. Ua ʻike au kekahi wikiō o kēlā mea, hoʻolauleʻa i mālama ʻia ʻewalu makahiki aku nei. Ma Tai, ma, ʻaʻole ma Tahiti. Ma, ma New Guinea paha. ʻAe. ʻAe, i laila wau. I laila ʻoe i kēlā makahiki. ʻO wau kahi mea hula ma laila. Me ʻAnakē Mililani, yeah? ʻAe. ʻO ia kekahi Palani, ua hele ʻo Palani i kēlā makahiki. Palani Kahala me, ʻo nui nō, nui ʻino nā kumu hula i hele aku. Ua nui. ʻO ma Tahiti, ka hapanui i hoʻouna ʻia, he poʻe kumu lākou. Hoihoi. ʻOkoʻa. Yeah. A ma Nūhōlani a ma Rarotonga kekahi, ʻo Kamehameha ka poʻe hula. Ua koho ʻia nā haumāna o Kamehameha. No ka mea, maʻa lākou i ka hoʻouna ʻana i kahi hui. Yeah. So mākaukau i ka hele ʻana. Hoihoi. A he mea, he mea nui no ka Pākīpika. Kohu like kēia i ka Olympics, akā no nā loina. ʻEā, ʻaʻole no ka hoʻoikaika kino nā, he aha kēlā ʻōlelo, nā pāʻani. ʻEā. ʻAe, hoihoi a ʻokoʻa. So e hele ana lākou i ʻOkakopa. A ʻelua pule ka lōʻihi. ʻO kahi mea, hala i ka lā mua, komo mai nā waʻa o nā aupuni like ʻole. Komo mai i loko o ke awa. Ua hoʻouna ʻē ʻia, ʻeā. Holo ʻē mai a pae hoʻokahi ʻelua lā ma mua iho paha, a kali lākou ma waho aku. A laila i ka lā mua o ka hoʻolauleʻa, komo like mai lākou. ʻO he mea ʻeʻehia hoʻi. Ua ʻike wau kēlā ma New Guinea, ʻaʻole naʻe wau i ʻike ma Tahiti. Ua mālama ʻia akā aia au ma kahi moku ʻē aʻe ia manawa. ʻEʻehia, ʻeʻehia ka nani. A ʻū, hoʻōho ka lehulehu me ka ʻike, eia aʻe ʻo Tahiti, woo, eia aʻe ʻo, ʻo mea ʻo, ʻo wai, Marquesas. Nukuhiwa, ʻae, ʻūhō, hoihoi, a nui ʻino ka poʻe hele mai, hoʻokēkē lākou e ʻike aku i nā waʻa, nā waʻa nui, nā waʻa ʻau moana. Hai, ʻae, ʻae. A he lā no nā hae a me nā lepa, ʻae, wele maikaʻi, a he aha lā kēlā? Welelau, o he aha? Poina kēlā ʻano ʻōlelo kūpono i ka hae. Ai, ʻo ia ke ka hopena ʻelemakule aloha ʻino. Welo, eh? Welo, ʻo ia lā, welo haʻaheo nā hae, nā hae like ʻole, a me nā lepa. So he nani nō, nani hoʻi. Eia lā. So ʻo ia kahi poʻe mea hou. A hele paha. I kēia manawa. Kēia mua aku. Hū ka lili i kēia manawa no ka mea e hele ana koʻu hoa. E noho mehameha ana au, hele ana ʻo, ʻo Pila, kona akamai i ka hana lei. ʻO ia. E hele ana ʻo Ipolani. ʻAe. Kuʻu mau hoa a pau, noho mehameha ana wau ma ka ʻai. A maikaʻi. ʻAʻole paha au, ʻaʻole paha nāu e hele. Yeah. So, mai hopohopo. Mālama kālā, ʻehā makahiki kēia mua aku, hele aku ana. And kēia hui hou e hele ana ma ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. A? Ua hālāwai lākou e hoʻomākaukau i kēia hui no ke hele ʻana aku a ʻo aku kahi nīnau, he aha ka mea maikaʻi loa e lawe aku ai i laila no ka poʻe o Rarotonga i i makana aku iā lākou? E mea mai kēlā kāne, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka makana helu ʻekahi. Inā, ʻae, inā hiki iā ʻoukou ke ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka makana maikaʻi loa. Hoihoi paha lākou i nā mea like ʻole, eia naʻe, ʻo ka lohe ʻana i ka ʻōlelo ʻōiwi, ʻo ia ka mea hoʻolana manaʻo a hoʻoulu i ka hoihoi. Pehea kēlā pane? ʻAʻole ʻo ia, ʻaʻole wau i ala paipai aku iā ia e ʻōlelo, ua hū wale kāna ʻōlelo. Maikaʻi. Hoi. ʻAe, he makana kēlā. ʻO ia ia. A like loa me ka, ka ulu ʻana o ka hoihoi ma Kamehameha ma muli o ko lākou mākaʻikaʻi ʻana. Pēlā pū. Aloha. Ei, aloha, ua hiki mai kahi, kahi keiki. ʻAʻole pilikia. Ua walaʻau mai. Kala mai e ka poʻe hoʻolohe, ua aloha. Ua ʻakahi nō a hiki mai kahi poʻe hoakipa. Kiti mai nā hoakipa. ʻŌlelo iho nei au, oh, ke hele mai nei lākou mai Waikīkī mai. Ka manawa ma ka, ma ka hele wāwae paha. Ua paʻakikī ke haʻalele i kēlā, kēlā wahi. Nui nā He poʻe. pilikia i kēlā Paʻa pe, nā alanui. pepa ʻae hoʻokū kaʻa. Auē. Akā pipiʻi nō. A, ʻo wai kēia, kēia leo i pili i ka ipu leo? Pono paha ʻoe e hoʻolauna iā ʻoe iho. A, hiki. Hoʻolauna hou no ka mea ʻAe. paʻa o Nā mea lālā. Kuatea ma. ʻO wau kēia ʻo ʻAnakala Iokepa, aloha mai, a he lālā kēia no ka hui mele a Keʻalohi. Oh, aloha. ʻAkahi nō mākou a pau ka hoʻokani pila ʻana mai Waikīkī e. Pēlā nō, paʻahana e, ʻo ia ke ʻano o ka poʻe hoʻokani pila. ʻAe, pololei. ʻAe, pololei. ʻIke wau kekahi mau maka a mea kamaʻāina. E, he lālā hou no kēia hui mele. ʻO kēlā mea hula, ʻo wai kēlā mea hula? ʻO ia hoʻi ʻo ke kumu hula a Lemo Miho. Ua, ua nānā wau iā ia me ka ʻōlelo, E, hele mai, hele mai, hoʻolauna iā ia. Ua pakele ʻo ia. E, mai ʻōlelo Hawaiʻi iaʻu, kala mai. Haʻalele koke aʻe. ʻAuē. E, mai, mai, aloha. Nani hoʻi ʻoukou nā pua o Oʻahu. Komo like lākou a pau i ka lole like. He paʻalole. E ke hilahila nei. ʻAlani paha, ʻalani. Hiki ke hoʻolauna ʻo kēia, ʻo kēia kou hoa ʻo Ipo Kumukahi. Aloha. A eia lā ʻo Leimomi Ho. Aloha. Oh, mahalo. Ua ʻōlelo wau iā ʻolua, hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, Akamai. Ua lawa, a hiki ke hele i waho kali. Mākaukau paha kahi hīmeni? E, pololei. E naʻe. E mau mea. Kala mai ua Akāka wau. Nānā wau i kā ʻoukou mau pila e loaʻa kēlā ʻano kāleka ʻea, eh? E, e, e. Kēia mau lā, ʻo ia ke ʻano o nā hoʻokani pila nui kēlā mau kāleka ʻea no ma muli o nā mea, nā hui Hawaiʻi, eh, nā keiki o Pūnana Leo, ua hana ʻia kēlā inā kōkua ʻoe i kekahi hōʻike hāʻawi ʻia me he makana me ka inoa o ka hui mele A hōʻikeʻike mākou i nā mea he nui. Well, kekahi, nui kaʻu mau kāleka me kēlā ma luna o koʻu pila. Oh, mahalo. Pehea, ua walaʻau ʻolua pili ana i ka ʻaha mele e hiki mai ana? ʻAʻole. Hiki ke wehewehe Hiki mai. nō. E, e. I kēia Lāpule aʻe, e mālama ʻia ana kekahi wahi ʻaha hula, ʻaha mele ma ka hōkele ʻo Pacific Beach no ka lā kupuna. He lā kupuna ʻo ka lā 13 i kēia mahina. ʻO ia, ke, Mahina. kēia Lāpule aʻe. E, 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 e. And, um. Mai ka hola ʻumi a i ka hola ʻelua, aia kekahi wahi ʻahaʻaina, e. Hiki iā ʻoe ke ʻike, a hiki iā ʻoe ke ʻai a maʻana, ʻai a paʻa ka waʻa i kula, pēlā aku. Hoʻolohe i nā mele a maʻana ka pepeiao. A nānā i ka hula. Hoʻokani pila ana ʻoukou ma laila? ʻAe, hoʻokani pila ana mākou, a hula ana ka hālau o Ke Aliʻi Kaʻapuni Honua Keʻena Aʻo Hula. Maikaʻi. Wai ke kumu o ia hālau? ʻO Lemo Mihala, Lemo Mihalau, Lemo Mihalau ke kumu o ia hālau. Ua hoʻolauna mua ʻo ia. E, e, e. ʻOukou wale nō, ʻo wai hou aʻe? ʻO mākou wale nō. ʻOukou wale nō. And he mea hoʻoulu kālā kēia no E, pololei. ka ʻoihana kupuna. ʻAe, pololei. Ma lalo o ka DOE. ʻAe. Oh, mahalo. A, I hea? Nui ko mākou ʻiʻini e, pehea, hoʻomau i ia papahana e, no ka lā kupuna. ʻO ia hoʻi ʻo Grandparents Day. ʻAe. E, e, e. Pololei. Poina iaʻu, kala mai, ʻaʻole au i ʻike. ʻO ia nō ka lā i koho ʻia e haʻaheo aku, mahalo aku i nā kūpuna. ʻAe, na Ipo i noʻonoʻo e pili ana i kēia ʻahamele. Mai kēlā makahiki aku nei, ua, ua haʻi ʻo ia iā māua ʻo Chris, Kaialiʻiliʻi Kamaka, a e pili ana i kēia manaʻo, a pehea lā kākou e, a mākou e mālama i kekahi wahi ʻahamele. No laila, e aʻe, e hoʻāʻo ana mākou e hoʻomaka. A, maikaʻi. He kūpono kēia. So, no laila, pono e uku e komo i loko no ka lehulehu. ʻEhia? 29 kālā ka uku. Hiki iā ʻoe ke ʻai a piha, ʻai a moe, ʻai a maʻule. O maikaʻi. A no nā kūpuna manuahi, inā komo lākou, no ka mea, he mea kēia hoʻohaʻaheo iā Inā ʻaʻole, ʻaʻole pilikia. Kala mai. E hoʻāʻo. He manaʻo nō ia. Oh, maikaʻi. Maikaʻi. No laila, paʻahana ʻoukou, ʻeā? ʻAe. Ke ʻalohi. Oh, pololei. ʻAʻole au i ʻike i kou maka i kēia mau lā. Ma mua, nā Lāpule a pau kēia ʻanakala. Hele ma ʻaneʻi a hoʻomaʻamaʻa kēia hana. ʻAe, pane kelepona. Kēia mau lā, paʻa i ka hana. ʻAʻole. Mea mai lākou ma ʻaneʻi, mākaukau lākou e hire iā ʻoe i mea hoʻolele ʻAe, ʻae, nui koʻu makemake e hana i neʻi. ʻAe, hoihoi, ua kamaʻilio māua ʻo Don Gohara, ʻo Don Gohara ka mea ke poʻo o kēia keʻena kēia lā, kēia mau lā. Kamaʻilio māua and ʻōlelo ʻo ia, hoihoi ʻoe ia, mamake ʻoe e hire iā ʻoe. ʻAe, pono wau e hele ma ʻaneʻi a hoʻomaʻamaʻa. Koe aku nō a lawa ka manawa. E. Yeah. E. Oh, no, no laila, pehea, e, mea, kono mai i kou poʻe hoaaloha e hele mai hoʻokani pila. Hele mai. Inā ʻaʻole luhi ʻoukou. E hoʻokani ʻoukou ma Moana pū. ʻAe, hoʻokani mākou ma ka hōkele o Moana. Kēia pō? E, ʻaʻole, i kēia Pōʻalima aʻe. Oh, Pōʻalima aʻe. Oh, maikaʻi. Ua hoʻokani mua ʻoukou ma laila. E, aloha e Ua hoʻokani mākou ma kēlā, kēlā wahi a ʻano ʻē. Ho, pīhoihoi ia wahi, ʻo ia hoʻi ʻo Maharaja. Maharaja? ʻAe, he wahi hoʻoulu kālā no ke kula kiʻekiʻe ʻo James Campbell. Oh. E, e, e. Ua hoihoi nō. Maharaja. ʻAe, no laila, mai kēia lā, kēia ʻauinalā, ua hoʻokani au kekahi pōkaʻa, kekahi lipine i hoʻopaʻa ʻia i ka mahina o Kekemapa, kēlā mahina, kēlā Kekemapa aku nei, me John Kaʻimikaua, Douglas Tolentino me Ipo Kumukahi. I loko nei o kēia lumi, lohe mau ʻia kona leo. Well, kēia ahiahi ua, mea, ua kipa mai ʻo ia ma ke alo, kona alo, a hoʻokani pila na lākou. So, ke mākaukau ʻoukou, holo wale. ʻO wai ke mele? A pehea, lawa ka lumi no Leimomi e hula i? Hiki a, hiki a, hiki ae ke hula ma kekahi kenikeni. ʻO ia nō. Hiki iā ʻoe ke hula ma ke kenikeni. ʻAe. Eia aʻe kekahi mele na kākou a pau, ʻeā, no nā wāhine uʻi. E uʻi nō ʻoe ke ʻike mai, he pua hoʻoheno i ka lā. Oh, e makaʻu iho, he pua i milimili ai. iʻa ko ia, he mea hoʻowili i ka ʻili. No koʻu manaʻo, ua ʻōhui ka lei nano. ʻO ʻoe he pua iʻa ko ia, he mea hoʻowili i ka ʻili. No koʻu manaʻo, ua ʻōhui ka lei nano. Mai none, mai none mai ʻoe, he hoʻokahi nō ko maka ʻeuʻeu, e aha i nei kāu hana? Mai none, mai none mai ʻoe, he hoʻokahi nō ko maka ʻeuʻeu, e aha i nei kāu hana? Haʻina mai ka puana, haʻina he uʻi ka lā. Hoʻohemo ka uila aloha, he pua i milimili ai. Haʻina mai ka puana, haʻina he uʻi ka lā. Hoʻohemo ka uila aloha, he pua i milimili ai. He pua, he pua, he pua i milimili ai. Oh, minamina e ka poʻe hoʻolohe. ʻAʻole hiki iā ʻoukou ke nānā ʻike i ka hula. Oh, nani, nani a nō. ʻAe. E mai pakele iā, no ka mea, pono au e kū a hoʻokani i ka hola, a hoʻi mai. A ua nānā wau i ke kanaka ma hope oʻu me ka, me ka maka, oh, pehea, maikaʻi Hiki nō inā ma hope o ka hola ʻelua. Ua ʻae ʻoluʻolu ʻo ia, no laila, hoʻi. Akā, pono paha e mahalo iā Grace Pacific o kēia ka panina. ʻO ia nō.